Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé, foila cúrut ekkán moutor hóbor. Rohingya dengor maa Sidik, bafor nam Ezar Miya. Yián Rohingya dong diyan hísabe yián Mongdur, Raimongunor dahe Rohingya dong asé de yián. Manúic entekal óiye, ónorar hañsé mogferotolla dua saiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye íbar guná háttare maf gorouk. Amin. Allar mazé hár azabore ahsán gorí douk, sual juabore ahsán gorí douk. Amin. Dusra, Moulana Jamal sáb, Mufti Jamal sáb, wallahi, ónor hotá fúni beci gom laiggé. Gore semikká uggúa. Indicin maille uggúa gom lanile mari dir, indicin engori gom lanile fun hana gori diliyo. To kini gori ore hana odde yiánor mehsus gora no za. Mari de fun hana gori felar óite, yiánor mehsus gora no za. Balaillai marer buli tháre wa. Te tuñí uggúa balaillai maro de héinla buli buzí diriya. Bala zuri. Balaillai fun hana gori de odde hén buli ore buza zadde bekkine. Toi tuáñr fóti moti Arkan Time uggúa marer diya, fun sai guta, ibó lainor. Kiyá tuñí loi ekka Arkan Time loi ekka lain óiye hísabe wa. Te Arkan Time ottú ekka hóbor diri. Gom óiye. Uggúa channel e ki gura koum borbad di faribó né? Edde ore ki baire zaibó né? Fún óiye ókkol de táke ódo de. Fúno na tuáñra. Zarattú fún hana gorí de hín gom lage, hín fúno. Kuacot táiba. Gom gorí kuacot táiba. Aró gom laibo tuáñrattú ekkana ekkana. Hóurgo hóurgo mikká laibo. Esa bade uwa uite indicin nelai felaile dholi fariba gom gorí. Sisaibo de. Hoila cúrut hotá hoila din ki de? Hode. Rohingya Temro ARSA ye ki dóijje de? WY tablet dóijje, hín hítara rakí di. Thiañ loiye, thiañ dóijje, hín hítara rakí di. Hín háram noó né ki, en hoila. Allahe Maulana Jamal sáb. Gom hoiyó. Tuñí yad gorí dó de yián gom óiye. Tablet fottí din dóri liyó. Te fottí dinot lakó kuthi thiañ amodoni óiye de no né, mani hín ítara beci en hoito sór deri. Beci ne no bece tuñí no dekó. Hare beci yián dahá dita. Yián tuñí no dekó de, beci ne naki no bece, yián tuñí dekíta, hare beci de, íba girós dahá dita. Yián tuñí no dekó, ítara dóijje de yián deikkó de, honó sorkare zudi WY harami nicá besedde wagaira wagaira, iín zudi thiañ boni zagói de óile, híba sorkari bajetot golai di. Kiyá tuáñr hamte solli ala Muhammad neka goron, hono mikká, hono goul loi zanne, hono mikká mosala baña foronne, hono ki hono bou talak diyene. Kiyá dhaktore saá de hámaka hono biyaram bec noóile beza kina ne tattú. Íte mage de, "Ya Allah, farar mazé biyaram bec gorí de, noiya noiya biyaram de, mottú ekka beza kina beci goram." Íte yián saá de. Aiyé enkú ókkol, sura ókkol, sur gorí indicin maredde, bizer nai, fizer nai, kiccú nai, elóm nai. Íte ki goredde? Ó Allah, ta hañsé añár manúic ziín asé, híinore ekká gorí gas zor thandi mandi gorí de, mui híin gom gorí farom fán, híin gom goillé mui kiccú fam fán. Íte ikká mage de. Hoóror duainna ye ita aiyé né soóñi táke. Goru besói aiyé, kurban aiyé né soóñi táke, sóol besói aiyé. Kiyá? Te tále tuñí uin hoi no faro. Tuáñr ham mor antaza zeddúr asé, tuáñr ham, tuáñr ham mani moloi sáb ókkolor ham eriya. Hone bou saijje. Fottí zonor uggúa mousum asé. Tuáñrar mousum de nai, ya moloi yó giya yó báñgi giyói, modorasa ó beggín báñgi giyói. Toi decót manúic nai en hoilé tuáñra ya sanda gorí to de bosór hone ki ai no fare de dahá zar eçé. Toi dui ekzon aiccé de híin ó zar zar motolob loiyóre tete. Íte hono óre bor modorasar torfóttu aiccé de no. Bor modorasattu kenguri kenguri thiañ ítara tulé de híin éilla uggúa sai. Uçé zaiyóre rocid boi uggúa banai, íba loi moktob íte kúille de yían loiyóre milai julaiyóre aigiyói, íte tura mura faile taile. Híin ítar dua uggúa mosjidor ma faik tak dile dile furai giyé. Etolla ham zettót nai, honnot ogore se manúic óito kemor mazé. Bou sárar hono, kiyá beçain beggín bidecót, sárar ó estecon nai, nekar ó estecon nai. Honnántu sári, honnántu neka gorér, yíanor hono thíkana nai. To ham te tuáñra gín soler falla, abar óre ká tengolai dór. Ekkán hotá eriya. Tuñí zettór ibá óin tuáñr antaza, tuáñr hísabor mazé. Hotá hoiyó de yían guñça koumolla hoiyó. Toi bála bura báfiyóre hoiyó de óibo. E antaza hotá hoóidde ri. Nizor gán nize kiyal rakó na, abar óre ká tengolai dór. Ziín WY tablet dóijje, híin Rohingya tablet óle e dóijje de deikkó de, beiccé de no dekó. Beiccé de zodi dekíta, tuñí ba beiccé honnot haré thíkana dahái dita, mor andazor mazé yían mukammal. Lekin tuñí beiccé de no dekó. Ítara ki beiccé naki ítara furat di félaiye, yían tuñí hoi no faro. Number one. Ar ze honó sorkare uggúa thiañ boni zagói de thiañ íbaré furat di no féle. Hotá buzón né? Islami sorkar ók, bislami sorkar ók, peslami sorkar ók, mone hoilé for salami sorkar ók, íbar thiañ zibá asé, íba benkot, íbar mazé háram halal leká nai, íba ó benkot sorkari bajetot golai diyé de. Thiañ íba félai no de. Yían mone raikkó. Dusára hoódde ki, uggúa maincótte eddur fúinni diya. Uggúa maincótte 50 lak, 20 lak, 30 lak, fólana, dasana, dhap dhup mariyóre thiañ tuló, en hoiyé de, risala diyé de, en hoila diya. Eçé ki tuáñr bafor dina thiañ loiyóre dec azad goríbo né manúic? Mane, tuáñr bafor dina thiañ loi be dec azad goríbo né? Híinlla to honó honó mikká nai báiso. Yían honó gail buli buzíba saiyó abar. Yían gail no. Maa dóri, baf dóri, bái dóri, bóin dóri, egana guccí beçi bóin dóri gail de, íinoré gail hoó de. Yían gail no. Tóile hítara decór ham goríbolla gú háiyoré goríbo né? Taráttu feç asé de no né? Ene? Toi tuñí yó 10 thiañ no dilé, uitó 10 thiañ no dilé, asé de itó no dilé, nai de itó no dilé. E no diyat no né añára eddúror tolat giyí goi de, yían akóle no dóre né ki tuáñttí? Tuñí mufti Jamal hoódde no né? Yían tuáñr akóle no dóre. Eçé hodún soó bidecór mazé boi roiyé de thiañ foicá loi loi, dec azad ónne soó, dui sair 10,000 diyóre ekkore MP boni zaiyum boi. Hodún bidecór mazé hodún manúic boi roiyé endilla. Iín ya ítarar hotá, azadir hotá fúni dó no fare. Hóde kula hale thiañ tulibálla kucíc gorédde. Honikka solo gusso diyóre, bát duar diyóre, dhakedde, dhakibo, thiañ tulibo, thiañ tulibo, eçé hóde hangami bangami hoi thiañ tulibo, yían gorédde, en hoóbo. Íte no zaibo. Lekin azad óiye né ekkuare thiañ 10, 20,000, 50,000 hóssa di, hóssa gorí ekkuare MP bútottu aiyém de. Kiyá, dhakor ziran dec asé de ín dekór, zará muktijuddó, hítarar fuainde óre alsor, ze decót udda no accíl, hítar fua ehón óre Lieutenant General, Brigadier, fólana dosana, omuk somuk, MP sempi, MP beggún. Muktijuddó zará asé, tala loi loi óre hórtal gorér, fotór mazé ítarar ki dam asé? Mane, to hoitó saidde. Te ítara hodún baáre endilla boi roiyé de asé. Ze hái no farer, Íte hái no faredde, decólla fetthuré 10 tiya, 5 tiya, íte de. De de hín, adá za, adá eçé fote gañçe rasta bura guri fele. Ene. Ar honikiye zete 1000 tiya di faribó, híte tiya icót diyóre mumor hotár zaite eri, hoda ar hotá solibó de beggún. Añí aijja 4 bosór fán tiya didde. Hodún hodún diyo suda, hoda 100 100 guñá guñá, fottí mace 100 100 di, mace 1200 di. Hale ki íte fottí mace zodi 1200 de, 2000 de, ítattú hom no foribó de manúic. Íte mace 100 diyóre mumor hotár zaite eriye, hotá thandi di roiye háli. Ki hoódde hode. Añí hoda aijja 8 bosór tiya didde hode. Hono faida no failam hode. Lekin, ene, tui híto no dile, uito no dile, uito no dile, dhap dhup mari ero luwa foribo de tui zano de no ni. Ene, dhap dhup mari luwa no foribo ne? Kiya? Eta tuáñr bafor dinna hamaiya tiya táito, híyor maze hítara ín háiyore dec azad gorí faitto, en hoi faitto. Nai. No táile, koumottú yó no loile, Moge dec kontrol gorí feladde tuñí dekór. Tuñí ena ba tuáñr fuain zain dólle muhábbot lagedde, tuáñr egana guccíle lamba zindigi foijjonto aró mosibotot no foriyóre ham gorí dase beçi fuain loi sibi dóri háibolla aái zaigói. Tuñí aigiyói hodún awam bái endér félai aiccó de no, ítara háibo ki? Ítarattú zindigi asé, lekin hítarar zindigi ítara no sar. Ki hoódde koumor zindigi ki, kiyó saái, dec hoçé tuai sai. En hoiyóre ítara ol mahi mafi, ada feçi bakkai, mucáre hoñrai, hé? Eçe rait, oçe rait, eçe rait, kemfot aile tuáñra maror, hé? Oçe gile Bormaiye marer, oçe gile Bangalor fulice marer, eçe gile ite marer, héndilla forannan tuáñragar bagar dóil hoikká zai wá dile uguri zagói, éilla gorí norom gorí eçe bouri de no. Ken? Tuáñr dóil to hon ítarar gór ailalla muhábbot nai. Baki raká ín gali guluc no baiso. Ekkán ciz asé de ki bana Arkan Taimor turu tuñí hotábattára hoi faro. Allaye doñr senel. Kiya iba Zafor bái táite lota nam uththé. Zafor bái agerttú moribar agottú Allah raham, Allah mori giyé, Allah rahamot gorok. Zafor bái yó moribar tura mas sair mas agottú beci yódode héndilla ulda fulda goijjé. Tui aiyó asé de ítara yó ódode héndilla héndilla tuai tai gorér. Gorér de añára yíanolla gorók zar eçé huníki huníki ore kuraf no dei. Zar mone zeén mone héen goró. Laf ók edde gunári ók ín fore aibó de, zeén mone héen goró. Eddin thaim aibó, koume háziri loibó. Ehón Bangladecór mazé Awami Lige háziri loir beggúnottí. Ói ki no? Eddin thaim aibó háziri loibó. Mal to yián no deki, tuñí gom ar ezzon hóraf en nái. Mosibot nizottí óile dhor lage, ar ezzonottí óile asúl lage de. Buzí fara foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.